Koinei te wiki tuatoru o te whakarongo a Te Rōpū Whakamana i te Tiriti ki te kerēme Mana Wāhine ki roto o Kākā Porowini Marae. E ai ki ngā kaikerēme, kua roa te mana o ngā wāhine Māori e takatakahia ana i roto i ngā rāngai me ngā tari Karauna. Me te aha, ko tēnei takahitanga nei, he takahitanga hoki i te Tiriti o Waitangi. Kei a Tēpara Koti te roanga ake. He mana rerekē tō te wahine, koia e whakamāramatia ōkawatia atu nei ki mua i te aroaro o te Taraipiunara. Hei whakaea i ngā nawe mai i te wā o te hainatanga o te Tiriti. I te tuatahi, i whakakorengia te tū o te wahine i muri mai i te Tiriti o Waitangi, engari ko te mea nui o ngā uri o Hineāmaru rawa i ngaro tō tātou whakapono ki te tū o te wahine. Engari te nuinga o ngā wāhine, noho koe ki raro. Kia maharahara a tatou nei uri, he mana no to te wahine, kawe e wareware ma te wahine e tu ki te korero ki runga i te marae, he pai ana tera, ma te wahine e tu ki te whakatau manuhiri, he pai tera, a, ma te wahine e karakia mo tatou, a, ma te wahine e tiaki a tatou nei uri, Ma te wahine e whakaarahi a tatou nei iwi whānui. Inā te whānui me te huhua o ngā take kua whārikihia i ngā rangi tata nei. He kōrero mō ngā take hauora, mō ngā take mātauranga anō hoki. Heoi, he oranga pea ka hua mō ngā raru nui o te wā. O tēnei wā o te hurihuri, e noho piritata te wahine me tana tāne ki roto whare, ki te tāone, ka kite tātou He maha ngā raruraru i puta mai. Nō reira, pēnā ka noho te wahine ki runga i tōna ake kāinga, tōna ūkaipō, ā, e piri tata tōna whānau, hore he raruraru, hore he raruraru. Ko te mau ā-tuhinga i ēnei kōrero rangatira hoki tētahi āhuatanga hou. He rēkota, he mau nō ngā kōrero. I te mea te nuinga o tātou horekau e whai pānga atu ana pēnei ngā whare wānanga, ko rātou kei a rātou ngā tuhinga kōrero katoa o te Māori, but ko wēnei ko wā tātou tuhinga. Ka mau mō ake tonu mō ngā mokopuna ngā kōrero mai i konei. Ka haere tonu ēnei hui mō te roanga o tēnei marama. Te Parakoti, Te Karere.